Lenkomfa yomgaqo-nkqubo we-ANC kulapho lombutho uhlala ujonge indima esele ugangathile ngokuphathelene nokumiselwa kwemigaqo-nkqubo yayo. Eminye imiba kulindeleyo ukuba ishukuxwe kule nkomfa zizindululo zekomishoni kaJaji Zondo kwakunye nokupheliswa kwesigqibo sokuba athi kubucala amalunga lombutho najongene nezityholo ezinkundleni. The step aside resolution comes in at our National General Council as part of restoring the credibility of the African National Congress. Eminye imiba etshisa ibunzi zakushukuxwa kule nkomfa yingxaki enkulu yentswela-ngqesho kwakunye nokunyuka kwamaxabiso. Kwaye lombutho ugxeka kwabukhali ngokungakwazi ukuqubisana nengxaki kacimicimi. All of us are hugely unhappy with the load shedding that we have all been experiencing in recent weeks, and this has demonstrated the need for the urgent reforms that we need to implement. Kodwa ngokumbuzo ngokuba ingaba le migaqo-nkqubo eza kuphuma kule nkomfa eza kuzisa utshintsho kwimpilo yabemi beli kusini na. We had this policy conference for I don't know how many times. And fact of the matter is South Africans is on the brink of collapse for many households that battles just to survive on a daily basis. Kusenjalo i-SABC kunye nekhosati zile urhulumente angakwazi ukumilisela le migaqo-nkqubo ngempumelelo. Conference must therefore also respond to this question of rebuilding the capacity of the state and tenderization of the state. If you continue the tender system as is, it ameliorates the capacity of the state to perform. We have no doubt that out of the policy conference, they are going to come up with good policies, a number of them that they will come up. But it seems sometimes that what is agreed in the policy conference is not what the leadership wants. Lenkomfa izakuhlala kulempelaveki.